David n'a pas permis à ce que la pression ne puisse l'éteindre totalement. The Bible says La Bible déclare ceci, David was distressed. que David était en stress. Why? Pourquoi? Because Parce que his people, son peuple, the men les hommes that are around him, qui l'accompagnaient, they wanted to stone him. voulaient le lapider. They wanted to kill him. Ils voulaient le tuer. But the Bible says, Mais la Bible déclare upon the storm, que David, malgré la situation, coming from the west, malgré la situation qui that was arrivait, coming from the east, malgré la situation venant de l'Est et de that was l'Ouest, coming from the south, malgré la situation du that Sud, was coming from the north, malgré la situation du Nord, did not overcome David. cela n'a pas pu surpasser David. Although Malgré ceci, he was weak, malgré que David était faible, malgré he was sad, que David était triste, malgré que he cannot do anything. il ne pouvait rien faire. The Bible says, Mais la Bible déclare all que that malgré toutes ces choses, David David, was singing, David chantait. worshiping God, David a commencé à chercher le Seigneur. David connected to a God. commencé à se connecter à l'Éternel. David, I am speaking to you. je viens parler à quelqu'un ce soir. Problems, Malgré tes problèmes ce soir, all the difficulties, malgré tes difficultés, do not disconnect yourself. si simplement tu peux rester concentré, et si simplement tu peux rentrer en prière, si simplement tu peux rentrer en adoration, et tu te connectes à Dieu, God will revive you. le Seigneur va te ranimer, le Seigneur va te restaurer, God will restore you. le Seigneur va te restaurer. When you are weak, Lorsque tu es faible, spiritually, spirituellement, you will be stronger. tu commences à lutter. Mentally, Mentalement, you will be stronger. tu deviens fort. Aucune pression, To overcome you. aucune pression viendra t'achever. Aucune méchanceté To overcome you. ne viendra t'achever. Why? Pourquoi? Because Parce you que are in God. tu es en Dieu. Why? Pourquoi? Because Simplement parce you que are connected. tu t'es connecté. Oh, if you believe, Si tu crois ce soir, if you believe si tu crois, what I am saying, ce que je suis en train de te dire, amen. si écrit Amen. Amen. Hallelujah. Alléluia. Oh, amen. Amen. The Bible says, La Bible nous dit ceci. David connected himself. Lorsque David s'est connecté, Oh, amen. Alléluia. The Bible says, La Bible nous dit ceci, a priest called Abiathar, qu'il y a un prêtre du nom d'Abiatar, he told him, lui a dit ceci. Abiathar,